Lakha 11 Langpher constituency keparlo Rajapathar LAMPS along nomination file kejokdun atum aphan kehok alo kepajir. Central Town Hall kangpupon lapen Karbi Recho kebat along Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli Sami Junaki Lekthepi, tangte non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Rajapathar LAMPS along nomination file kejokdun atum aphan kehok alo mate certificate kipi kepajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhatpon atengsi lakha 11 Langpher constituency keparlo Rajapathar LAMPS along kedamtang arni local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe ahin pen nomination file kejok asai dengponlo. Labangso Rajapathar LAMPS along nomination file kejok kadokave bang 10 abangphu bangphi atum nomination file jokdunlo. Lapen bangso along bang 10 abangphu bangphi atum sitame isivet aparty mate BJP aparty pensi bang 10 abangphu bangphi atum aphan Rajapathar LAMPS along rong rup arlo rat atum aphan kelang choriponji aphan nomination file kejokdun atum aphan kehok alo arideng pipajirponlo. Bangso aphi election officer atum ahin pen nangkepachinidun ateng ke non nithom aphisi LAMPS chairman lapen vice chairman arpu abangke pekponpo. Lapen kedo a-members atum aphan sitame arpu pekponreppo pusi nangthan pachinidun. Bangso nomination file kejokdun atum aphan kehok alo kipi kepajirpon along kachetongdun lake Langpher VDC chairman Noren Killing, Bokolia LAMPS chairman Indro Tokbi, Bokolia LAMPS secretary Vikas Hazarika, Rajapathar LAMPS secretary Pratap Terang, ward commissioner Gautam Banik, Prajal Sharma, Langpher BJP mandal president Dorsing Rongpi, Rongbong Terang, Junaki Lekthepi, Bhubon Tokbi lapen penang an kethekding atum chetongdun pen mesen ingsamjin pen nomination file kejokdun atum aphan kehok alo mate certificate pipajirpon long pamelo. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Kedamtang Chiti niphai 27 arni Nijang Karbi Anglong Hamren Central Town Hall along anerlo porphai 1 apor malom kangpupon. Nijang Karbi Anglong Hamren Central Town Hall patumi anerlo porphai 1 apor malom kangpupon. Kangpupon ajaimek along man kethe parpik Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, District kethom Parliament MP Horen Sing Bey, EM, MAC, Chairman lapen kethe keding atum chetongdun. Lapen kedamtang Karbi Recho Ramsing Ronghang chevoijui pen rong arat habe pinpo atum apun achak choklim nangji pu kangvai along Longsing Ronghang aphansi apun achak choklim pen ingvaiponlo. Ingvaidet aphi pini Longsing Ronghang aphan Karbi aron ajutang pen Karbi Recho arpu batpon tanglo. Bangso along Doctor Tuliram Ronghang sitame chetongdun. Lapen Karbi Recho aphan sitame Hemkonglong akimi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pi pajirponlo. Jinin along te netum non ako chingvaibomlo je along tin circle office along ta je dak Karbi atum ke bipham pipedet titi. Hala bipham pidun nangji. La bilong te ata inglong aso atum an ke pepas lap bong tongsi. Kan ke mesti laso atovar abang ke neli chingkipo, dak local MAC aphan chingkipo, laso atovar aphan bor-iponpo. Hala MAC sir aphan nangli, labang bor-iponpo. Sir, la 200 bedded hospital ke lo. Labang ke laso aningkan kangpuponji aphan neli bor-iponpo. Betul lang ma? Non kekibom, non kekiponji pini pen kekam kachijorponji nelitum Karbi Recho Indro Ronghang, Longsing Ronghang alangli Rong Arat Ronghang alongso lepo. Kasi ada lain teman nangli, pin Karbi Anglong pen hadak Karbi kurpho ba hadak pejek pejek ahormu pini. Dopo non si, mo nangtum theklongpo lake. Non pining ke hadak colour salar ta pipilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council si Recho ahem kemesen nangji pusi. Laki apaleng pen chenglok, lahai ta hadak pipolo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lara solar pen ta pipi dolo. Lapen anpar tame, ladak gari tame, aphrang ke Kathar ba si ihum dolo. Non abang ke ladak Karbi Recho aphan akimi tet agari si non piponlo. Arnam pharo pen dak Hamren Press Club atum aphan nangpachini alam ke lapuson lo, sir. Je dak abang ke lindok bangphli do, lapotsi la polindok pen polindok atum tame kachedam chevang aphan mesen atovar nangji, ek number. Lapen dui number abang ke hadak Rong Recho artu along tame hadak abang ke Terang Tiri do, Ronghang artu along asonthot. Lasi hadak abang ke non ta klemkledet pusi non pu tame choningri bom laso aphuthak. La neliphan nangpipe lang pinpur lo, non nangli pen si karjulong chenglo. Hoi, hoi, hoi. Alangtum nangpi longte longte keklem ponji aphan bor-i ponpo. Hoi,